Iti panagsarak ti bagyo nga Inday iti Philippine Area of Responsibility dago sa nagsagana dagiti masaknan nga opisina tapno malapdan ti nakaro nga epekto daytoy. Mapalpalagipan met dagiti umili nga aganad tapno maliklikan dagiti insidente kabayatan ti bagyo. Detalye iti report ni Jezreel Kate Lapizar. Ingaton ti Cordillera Regional Disaster Risk Reduction and Management Council iti Blue Alert status ti pakabuklan a rehiyon kas panagsagana iti posibleng epekto ti bagyo nga Inday ken habagat. Sigun iti OCDCAR, naingat ti koordinasyon da iti nagbaetan dagiti nagduduma a masaknan nga ahensya ken local disaster response offices. Nabilin dagiti kamang ti RDRRMC nga agtalinaed a nakabantay dagiti operation center, response teams ken nakasagana dagiti nagduduma a kagawaan a kasapulan da para iti madagdagos a panagrespondeda. Meron tayong din na preposition sa bawat possible na isolated areas natin sa Cordillera. Na ang isang hub natin on logistics is sa Interagency Warehouse sa Kalinga. So meron po tayo sa mga LGUs po natin, meron na tayong mga preposition. Innayon namot ababaen iti koordinasyon da iti Department of Public Works and Highways Cordillera mabanbantayan dagiti kalsada para iti posible a road closure ng runa kadagiti high-risk areas. Nangipaulog metten ti Mines and Geosciences Bureau ti pamilin a temporaryo a kanselado dagiti operasyon ti minas iti rehiyon. Pasalamat din po kami sa mga media outfits tulad ninyo na nagbibigay din po ng information galing sa Pag-asa when it comes to weather disturbance. Tuloy nyo lang sana ang mga kababayan, makinig po tayo sa lahat po ng media outfits, okay? Para makapag-assess tayo kung okay ba na lumabas, okay ba na ituloy natin yung mga activities natin outside. Kabayatan na nakasagana metten ti Department of Social Welfare and Development Cordillera para iti posible nga epekto ti bagyo. Sakbay pay ti panagdalapos ti kalamidad na ensayo dagiti quick response team ti ahensya ken dagiti lokal a gobyerno ti rehiyon para iti humanitarian assistance, warehouse management ken dumapay. Yung food and non-food items natin ay mine-maintain natin na nasa kapasidad yung ating mga warehouses. In fact, sa ngayon, meron tayong 87,414 na family food packs available and distributed sa lahat ng areas ng Cordillera. Impasigurado na nga umdas dagitoy kas tamat ang nakasagana dagiti evacuation center no kumaro ti epekto ti bagyo. Agtultuloy mo ti koordinasyon da kadagiti lokal a gobyerno tapno maisagana dagitoy para iti naornos ken napartak a panagresponde kadagiti masakupan da. Pinapaalalahanan natin ating mga kababayan na makinig sila sa ating mga local government units kasi sila ang unang nakakaalam kung ano ang panganib at saka kung ano yung kailangan nilang gawin at kung kailangan nilang lumikas, kailangan makinig sila sa ating mga otoridad. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.